Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army aziya 24 tarík, 9 mac, 2025. Alhamdulillah, Arakan zobinor bútore Mog bagi loiyóre aijja 127 din foijjonto lorai goríyore Rohingyar koumor azadi hásil goríballa buliyóre Mog bagi terrorist group ókkolor zein gáñti ókkol asé, inore mariyóre kobza goríyore fura duniyare deháiye, alhamdulillah. Mor Rohingya koum ókkol yián buzí loiyó onora, añárar fura Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununi, añára azadi hásil goríballa buliyóre añára Arakan zobinor moijjé zaga bo zaga lorai gorídde, añárattú ar honó moksud nái, Abu Ammarottú ar honó moksud nái. Sirif Rohingya koumor azadi hásil goríballa buliyóre yián fura duniyare zanai didde. Toi ótolla añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír, alhamdulillah. Añára Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununire dilor sáte muhábbot goródde yián, aijjó dilor moijjé asé muhábbot asé de yián, onora zahér goródde yián, onora dilottú zahér goródde yiánor añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír. Acá gorídde añárar fura Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununire hámic kom, hámica Allah taala ede asé dilor moijjé muhábbot, za dilor sáte dua goríballa toufik douk. Yar bade añí fura Rohingya koumore yián zanai dir, añárar amir Abu Ammar Jununiye añárar Arakanor zobinor bútore ze nezam, ze tortib, ze toksim mani ki raikké, alhamdulillah, Allah taala toufik loiyóre añárar nezam hámic kom Allah taala ede asé añárare kaim rakíbo, ar kaim rakíbo incállah. Yar bade añí Mog bagi e ókkolore zanai dir. Mog bagi e terrorist group ókkol onora zani loiyó. 16 taríkor tiloti lorai cúru óiyore aijja 24 tarík foijjonto. Alhamdulillah, onorar ede asé zaga tuwai no for. Onorar lac ókkol de asé tuwai no for. Añí onorare zanai dir, sinai dir, onora zaiyóre onorar foñsa lac ókkol zaiyóre feñçai liyano goi. Dongyo, Cawlong, Ngatte, Piyaye, Waileso, zaga inor moijjé, alhamdulillah, lorai jari accíl, onorar foñsa lac ókkol, onora de asé here, aij foijjonto asé, onora zaiyóre, onorar lac ókkol tuliyóre liyano goi. Onorare zanai dir, buzai dir. Yar bade zin onorar Mog bagi ókkol zaga bor zagattú onora aiyó, alhamdulillah, beci kúci hotá. Añára beci kúci óiyi, onora añár moijjé, añárar loi lorai goríballa buliyóre. Te ótolla onorare zanai didde ki, onora aiyó, añára aiyó. Incállah, añára Arakan zobinor bútottún Bangladecor cíyolo gíra oddot asé añára no faraiyum, cáhadot loiyum, incállah. Arakanor azadilla cáhadot. Añára honó hálotor moijjé tuáñrare de asé ei Arakan zobin iri diyóre añára Arakanor zobinottú no niliyum incállah. Yián onora buzí loiyó. Lekin onora zedún niki lorai goittó aibá, incállah onora dilor moijjé, niyotor moijjé yián loiyóre aibá de, onora wafes no zaiba. Ze niki ar zaga zaga lac ókkol foijjé, aijja yó de asé ze zaga moijjé de asé lac ókkol foijjé, moijjé, onora iín de asé, endilla onorar hálot endilla óibo de incállah. Onorare zeta Arakan zobinottún zaito no diyum, yián onora buzí loiyó. Bangladecor moijjé yó beca beci dai ore de asé Banglar BDR átor moijjé dóra háiye. Alhamdulillah, añára no loriyum. Añárar zedún niki zulum goijjó, maa boin ókkolor kobostán Arakan zobinot asé de. Añárar mout ere óibo de. Añára Arakan sáriyoré honó hálotor moijjé no loriyum, no zaiyum. Yián onora buzí loiyó. Añí onorare yián zanai dir. Onora zin niki Rohingyar koumor bútottú duwá tinnúa group miliyóre de asé maijjé yián gor. Na, na, na. Duwá tinnúa zorurot no. ARSA jomat eggúa kafi. Abu Ammar Jununi jomat eggúa kafi. Onorare hótom goríballa, Rohingyar koumor azadi loiballa. Incállah, onora yián fúni loiyó. Onorare wafes zaito no diyum. Ze zagat tákiba, zagat zai zaiyóre mariyum. Yián onora buzí loiyó. Onorar gáñti lac foijja asé, feñça goi. Añára zoruri no añárar gáñti rakón. Lekin onora ze honó zagat tákiba, añára azadi fai foijjonto añára hár hálotor moijjé onorare de asé fúrai felaiyum incállah. Yián onora buzí loiyó. Ar fúañre ze Rohingyar Mog ókkol asó, lorai goittó aiyór, onorare húciyari dir, akéri. Yar age yó beca beci hoó giyé, añárar amir Abu Ammar Jununiye hoiyé, onora e Mog bagi terroristore sán no diyó. Eén hoiyóre, onorar lac ókkol fa giyé, onora húciyar ói zogói, onorar mout óile onorar thíkana hoçé óibo de yían onora musolman óito óile onorattú zana asé, jahannam de yían. E bagi ókkol, tarár lac ódde foñte foñte foñsar bacólla tái no farir. Onorar Rohingyar Mog ókkol din niki tarár fuáñre miliyóre añárar loi lorai goittó aibá, onorar hálot endilla óibo. Ótolla onorare húciyar. Arkan zobinor bútottún.